Wisunze itegeko rigenga amatora, ni uko uba ufise ibyo aba mandataires, ni ukuvuga inderetsi zakuzanye. Muri ibi rero nababwiye by'imigambwe, burya atanga ubifise hajya uharuye amabiro y'amatora zari kuba nk'inderetsi nk'30,000. Usanga rero ata mugambwe, ngira ngo atari ubutegetsi, washoboye kuronka izo nderetsi. Ni naco gituma rurya rupapuro turabirako witwa FD, turabirako uko byagenze, sinibaza ko hari imigabo myinshi rufise. Je ndabigeranya rero n'ibyo mu 2010. Jewe nk'ubu yaba ndarufise aha, mba nagiye muri cour constitutionnelle, mba nagiye kwitwara, kuko amateka avuga ati, wavuga igifaransa, la preuve incombe au demandeur. Ni ukuvuga ugiye kwitwara niwuzana isiguro, niwuzana ivyemeza. Iyo rero umaze kubibura biragoye cyane. Nicyo bituma utunenge nibyo nkava nca ndakigenderanya n'iki cya nyuma. Twarahabaye ko muribuka ko na twebwe muri ANAC mwarabikurikiranye ujya munsi w'amatora nyene, hariho abantu badufungiye nk'uwo twara muganga, umukenyezi utwara muganga mu ntara y'Abanza aramufunze. Hariho n'undi mukenyezi kandi yari kurutonde rw'abitoza, nawe nyene baramufunga. Hariho no mu Cibitoke naho nyene byarashitse. Ntitwabivuze kuko twari twavuganye na ba guverineri na ba minisitiri ko habaye ikintu duca tukivugana nabo bakagitorera umuti. Rero uwo munsi byaragenze neza, barabitoreye umuti, barabarekura. Mugabo nuko byari byavuye nyene ku bunenge, kuko hariho nk'umuntu ugiye nko gutora, ugasanga nk'umuntu ashatse kuguha nka bulletin de, birashika. Hari igihe byaba byava ku batayime, ku batabizi bajyaho ku ma bureaux de vote cyangwa se iyindi, ugasanga aguhaye nka bulletin de vote, akakubwira ko iyi ari iy'abashingamateka, kandi wowe uzi gusoma ubona ko ari iy'abahanuzamakuru, ukamubwira uti sibyo, mugaca mutangura gushwana, induru zasa n'izo. Ivyo rero ibintu byashitse, mugabo byaragenze neza. Urumva rero ko utwo tunenge twose, ingorane aho ziri, twari kuba tudufise twose muri rurya rupapuro, muri ziriya raporo. Rero hari aho byashitse bakavuga ko aba mandataires babasohora. Mugabo jewe ngomba ndababaze mwese muri ngaha, kandi tube tuvugisha ukuri: hajya muri bureau de vote haba hariyo abakozi ba CENI bangahe? Ari benshi n'indwi, ari bakeya ni batanu. Niko amategeko abivuga. Usanga ari indwi. Uravye kajya akazi bakorayo, imigambo aho ngaho i Bujumbura yitonde mu ntara ya Bujumbura, muribuka muravye kuri bureau de vote twashika 29, ni ukuvuga imigambwe harimo n'abigenga. Amategeko avuga yuko uba ufise umu mandataire babiri. Wewe witoza ufise aba mandataires, indorerezi, incungerezi zibiri. Niba twari 29, twari kuba dufise mu biro vy'itora abacungera 58, ni ukuvuga 58 mandataires muri bureau de vote. None abantu batanu bo muri CENI cyangwa abantu ndwi bo muri CENI bosohora abantu 58, bigakorwa? Ntihaca haduka induru, hari guca haduka induru. Ni ukuvuga rero niba barashoboye kubasohora, ni uko bari bake, ntabari bahari. Niko rero nobivuga. Mukandemeza ko iyo abo bari bahari bakwiye, bashikana igitigiri c'aba mandataires babwiza kuhaba, ni ukuri bajya abantu bo muri bureau de vote ntibari gusohora abarorezi, kuko bari kuba ari bakeya cyane uravye abarorezi ko bangana. Muti inama nshingamateka y'umugambi umwe, igitegeko mbese ubu ibwirizwa shingiro y'Uburundi y'2018 ivuga ngo iki? Ega abantu nibo bamenya amategeko. Tugiye gutora, tukaza gutora, tugaca dutora umugambi umwe, twibaza ngo ntibizokunda. Ibwirizwa shingiro ry'2018 rivuga yuko ntaho ribuza umugambi wo gutwara. Iryabuze umugambi wo gutwara ryari iryo mu 2005, iryo ryavuga yuko ata nama nshingamateka y'umugambi umwe. Ibyo rero hajya abatwara bariko barabiraba nyine ashaka kumva ubu nuku c'est regrettable. Novuga yuko si vyiza, kuko nta kuntu guverinoma, leta, urwego nshingamatwara rwa leta ruzozana itegeko baryumvikanye hariya mu mugambi, ngo rigende mu nama nshingamateka, ngo risubire inyuma. Ibyo ntibyoshoboka. Nicyo gituma kenshi byari kuba byiza yaba hariya abandi bashinga amateka. Muga rero nkaca ngaruka, ni ukubanza ukaraba abashinga amateka nabo nyine abari. Imana yoduha tugasanga kandi nabo muri aba ndabona harimo abagabo b'ujunja n'ijambo bashobora gukora byiza. None ntihahora hari ntihahora hari abashinga amateka b'umugambwe Uprona naho umugambwe CNL? None itegeko na rimwe mwumvise ryasubiye inyuma? Niho mvuga nti ni ukuraba mbega abashinga amateka bo baba bameze gute. Hamwe twotombora tugasanga abo basize ku ntonde, abashinga amateka batowe, n'abagabo bakunda igihugu bijunja n'ijambo, responsabilité ni rwabo, baze bahagarare igihugu. Mugabo nibakora nabi, ndababwiye yuko nasabye ko imigambo yokwiyunga ikikometse, nakigomba yikometse. Twebwe ubu guhera mu ndwi za tuzogenda gutegura retraite yo kuraba ukuntu botegura ibikurikira. Tuzobatuma ko muzobibona, tuzotuma ko barongoye umugambo mu ntara, mu makomine, turabe byagenze gute, ibintu ngayikomeze, ku buryo tuze turandika agakosa kabaye muri leta, twandika n'akabaye mu nama nshingamateka, ku buryo hasubiye kuba amatora arivyo tuzoshikiriza abantu ko baza barabibona. Nuko nokivuga ko amategeko atabibuza, nta kibuza ko basasa mu nama nshingamateka, ariko tubasabe baze bakorere igihugu neza gusa. Muravuze yuko ibwirizwa shingiro ryemera umugambi umwe gutwara. Mbega mwotomora neza ingingo iyo ariyo y'iryo bwirizwa shingiro? Murakoze. Sinaje nagisomye, muga ndazi yuko ubu ibwirizwa shingiro ry'ubu uko rivuga, mu nama nshingamateka harajayo umugambi umwe. Icyo bahinduye, icyo bagumije mu gusa kijanye n'ibwirizwa shingiro ryo mu 2005, ni kuri vice-président gusa, cegera c'umukuru w'igihugu, bavuga yuko abwirizwa kuba ava umugambi umwe, mu mugambi utandukanye n'uwa perezida, badahuje n'ubwoko. Ico conyine. Ibindi ingingo ntaho nibuka, muga ndazi ko muri rusange aho bavuga yuko umugambi udashobora kuja mu nama nshingamateka. Nta gahaze mubona nko muri iryo tegeko? Iyo bwirizwa shingiro Abarundi barabitoye 2018. Reka Abarundi nibabona ko hari agahazi, bazosubira basabe muri référendum turihindure. Nuko bimeze. Numva rikiri uko ntaco tubikorako. Mugabo igihe Abarundi bonyene bazobona bati nagahazi, igihe mbe bazo kubihindura biroroshe, igihe bazobona yuko abashinga amateka bari mu mugambi umwe bakoze amakosa, amatora azokurikira mu 2030, siyo amatora abashinga amateka azosubira kuba. Reka Abarundi tubarinde, tuze turabe ico bakora. Nibabatora, nibasubira gutora umugambi umwe, bazoba bashimye. Nibavyanka nabo bazoba batashimye. Kandi navuze ko imigambi twokwikomeza kugira ngo nubwo bunenge bwose baza baravuga ngo harabaye ubunenge, ntibuzosubire kuba, kubera tuzoba turi ibihangane by'imigambi ikomeye. Ikijyanye no haraho ntanyuzwe, ikijyanye no gusambuka. Mbega iyindi migambwe mubona ko hazogera ko mutsinda amatora bivuye muri uko gusambuka, nk'uko byagiye biragenda ku yindi migambwe? Kuri uyu uri ku butegetsi? Yego. Ego, umugambi uri ku butegetsi harya nakubwira kiba kimeze nk'ikintu c'igisigo. None ntuzi ko mu 2015 harimwo abapfuye benshi cane? Bisa n'ibidede, ntimuvyibuka ko bavuyemo benshi cane? Ariko kubera uri umugambi wise perezida, aragerageza akarondera ukuntu asubira akabubaka. Nico gituma ntitwoharura kuri ivyo, ahubwo twiharure twe kwikomeza. Benshi bama bibesha, twe twikomeze, kuko imfizi yari imwe ihora imenya ko yashaje gute, habonetse iyindi mfizi yisekeza, niyo ihora imenya ati yashaje. N'ikindi naco jewe ndakana, nuko rero twobikora tukamenya tuti twebwe twikomeze, tutaravye ko bo bazosambuka canke bazoguma bakomeye, ivyo ni vyabo. Mugabo twebwe twubake imigambo yacu ku buryo. Hazogeraho tuja mu matora, abari abantu baraba, none abantu baraba bati: "Aha twabonye CNDD ryari rifise abantu 15,000, ngaha twabonye RANAC yari rifise 10, hajya twabonye Frodebu yari rifise." None nka Frodebu, raba nka Frodebu mu matora mwageze mubona isake muri aya matora aheruka? Hirya ni faiblesse kuza gufata ukaja kwiyunga n'abandi, ugafuta isake yawe. Burya hariho abantu barondeye isake barayibura ngo bayitora. Ntajya no kutiyumvira mu bintu dukora. Je naho tuzogira inani, nkasanga uwo tugiye hamwe niwe akomeye ku nsumba, tuzogumana ikimenyetso ciwe. Mbwa nawe asanze twe dukomeye, tugumane ikimenyetso cabo, kuko nico abantu baba bamaze kumenya. Na bijya birajuragiriza abantu cane, ku buryo tuvuga tuti: "Ingufu wari uzifise urashobora kuziyaka mu kantu gatoya." Dushake rero dusubire kwiyumvira ko bazodusambuka, nibwo tuba dukomeye. Nibaze nico conyene twokorera ko dukomeze imigambwe yacu n'uburyo, na mwebwe ntitwabasaba terera nake, muze muyiterere namushaka ihinduka, kuko Abarundi barakubesha ngo muri mu mugambwe babaha 100 ntibaritange, mugabo pasiteri abatse imodoka bagaca bayiguruka, mengo bazoja mw'ijuru n'amaguru. Nk'uko mwabyumvise, itariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu 2025, umugwi CENI waratangaje uko amatora yagenze mu rwego rw'abashingamateka. Bukeye aho wari watangaje uko byagenze ku rwego rw'abahanurajambo ba komine. Nta gitangaza kirimwo, nk'uko byabonetse, ayo matora yose yatsinzwe n'umuganga umwe, CNDD-FDD. Bikaboneka ko umengo bisa n'ibyabaye igihe Uburundi bwikukira, aho umugambwe Uprona watsinda, ariko tukavuga ko bidasa nubwo imigambwe iriko irazimangana cyangwa kiriya gihe yazimanganye. Ntitwovuga ko bishusha n'ibya kiriya gihe, kuko iby'ubu byavuye ku bintu byinshi. Ibyo bintu na byinshi nabyo byatumye bigenda uko biri ni uko kera twari dufise imigambwe yari ikomeye, nka Uprona, nka Frodebu, FNL, ariko nayo nyene yagiye irisambura icikamo ibice byinshi. Twobibutsa nk'umugambwe Uprona, igihe hatangura ivy'Arusha, waragiye urisambura ku buryo havuyemo bamwe baja mu mugambwe MRC Rwenzamimero, abandi baja mu mugambwe Parena, hanyuma habaho umugambwe Paribu. Ayo yose ni amashami yavuye mu mugambwe Uprona. Byumvikana ko kaba akanovera k'umugambwe, yaba imico y'umugambwe, ibigiye mu migambi myinshi, mbere n'abanywanyi usanga bagiye, eka mbere n'uburyo bukagenda. Umugambwe Frodebu murabyibuka, umugambwe Frodebu wakuyemwo Sangwe Paderi, uvamwo Frodebu nyakuri, uvamwo Radebu. Ibyo byose byagiye bituma uwo mugambwe ucumbagira ata nguvu gifise. Kandi iyo migambwe tuvuze ibiri, waba Uprona ariwo wazanye indépendance, umugambwe Frodebu nawe ukaba wari wazanye demokarasi, ariko yagiye iba imigambwe ata nguvu gifise. 2010 muribuka ko hari umugambwe FNL wari wabaye wa kabiri mu matora y'abahanurajambo b'amakomine, ariko turayavamwo mu matora y'abashingamateka n'umukuru w'igihugu urabiheba, baca baja mu co bise ADC Ikibiri. Uwo mugambwe rero mu nyuma byarawugoye, ko hacivukamwo iyindi yitwa za Gahutu Remi, bavyibuka ngo iragi rya Gahutu Remi, hanyuma havamwo n'umugambwe SNL, ubu nawo nyene uheruka gusambuka kandi wari ukomeye, ku buryo musanga hari ibice bibiri, ngo SNL yegamiye Rwasa, ngo na SNL yegamiye gira uko ishaka. Ibyo rero ukaza wumva ko atakindi bimara atari gutuma imigambwe ata nguvu igira, bigaca bituma rero hari umugambwe wundi utera ukomera. Ibyo kandi birakomezwa, igituma ayo matora yagenze uko birakomezwa kandi no gusanga Abarundi bonyene ata kamaro kanini bashira mu vya politiki, aho n'ibintu bya demokarasi umengo ntibirabinjiramo cyane, abandi bakagira n'ubwoba, ugasanga naho bagukunda n'umugambwe ntibashaka kuvyerekana. Biragaragaza, birakomezwa kandi ibyo byajaye bishitse n'ubukene buri mu bantu, aho imigambo usanga ifise n'abantu, ugasanga abo bantu bayo ntibatanga n'ama cotisations, ntibatanga intererano, kandi imigambwe aribyo biyibeshaho. Ugasanga rero hageze ku rubuga uguma ubona umugambi umwe gusa, ku buryo umengo iyindi migambwe ntiboneka. Ibyo kandi byarabonetse kandi no mu gihe cy'amatora, kuko mwarabona ko hari n'ingorane zo kwiyunguruza. Ugasanga rero hari umugambi ushobora gukoresha uburyo ukunguza abantu benshi, ubundi bikawugora. Burya rero mu mico y'Abarundi, aho babonye umengo hari abantu benshi, usanga kenshi ariho bashaka kuja. Ivyo navyo nyine ugasanga ni ikintu c'ikibazo. Ariko rero ivyo byose niko byagenze uko. Umugambi RANAC waravyakiriye kandi kavuga uti abagiye kuramutswa izo nzego z'inama nshingamateka, abagiye kuramutsa inzego z'abahanuzajambo b'amakomine, ko bipfuriza umugisha, baze bakore bakorera igihugu mu makomine, bateze imbere amakomine. Mu mashingamateka naho twagira ico tubabwiye. Kuba umuwanyi w'imigambi RANAC, w'umugambi RANAC, ubwa mbere ho twabashimira, twabakeza ko turazi ko baratowe kandi bari barakoze kugira ngo RANAC, umugambi RANAC ugire isura nziza, ube umugambi uhagaze neza. Hariho n'abakunzi kandi umugambi RANAC nabo nyene baterereye, haba mu vyiyumviro, haba mu buryo, kugira ngo umugambi ugire ijunja, ushike aho ushitse. Nabo nyene turabibashimira, tukabasaba ko boguma bafatanye mu nda bubaka Uburundi, kuko urugamba rwa politike ntiruhagaze. Urugamba rwa politike rurabandanya, rushobora no kumara imyaka myinshi, mugabo iyo wari ufite ibyiyumviro byiza, impera n'imperuka biratsinda. Ku bagiye mu nama nshingamateka tubasaba iki? Tubasaba guhagararira ineza y'Abarundi, bagatora amategeko meza atuma igihugu gitera imbere, hanyuma bagakurikirana neza ibikorwa bya leta kugira ngo leta ikore yisunze amategeko kandi yisunze neza y'igihugu, kuko ibyo ko abashingamateka barabifitiye uburenganzira. Abagiye mu ma conseils communaux, mu manomero mu makomine, tubasaba ko bohagara amakomini, komini igatera imbere vy'ukuri, komine ikaba ikiraro c'iterambere rirama, kugira ngo Uburundi busubire bugire isura mu makungu, butere imbere, buje mu bihugu biriko biratera imbere, mbere bije mu bihugu biteye imbere. Ku mugwi CENI, mu matora azokurikira, dusaba ko hojamwo ababashiraho, no kuvuga ngo ndavuga leta n'abashingamateka, bozoshiramwo iyindi migambwe, mbere n'iyindi migwi, kugira ngo iyo uwo mugwi CENI wizegwe n'Abarundi bose n'amakungu, ku buryo amatora asubiye kuba atawovuga ngo habaye nk'akarigangamuhogo. Mbere si mu ma CENI gusa, ni mu ma CEPI, ni mu ma CC, hariya mu migwi yo mu ntara, mu migwi y'amakomine, mbere no muri bajya baba bari hajya ku biro by'amatora, kuko nabo nyene bahukurikiye mu migwi yose, nibaza ko ubwo bunenge ubuvugira hamwe, ugasanga amatora aheze abantu baravuze ko koko byagenze neza, atangorane, kuko murabizi ko iyo amatora agenze neza hama hakurikira ibyiza gusa. Ku migambwe naho, imigambwe twoyisaba ko yosubira ikiyubaka, isubire yiyubake, kuko murabona yuko aha amateka aremera imigambwe myinshi, mugabo amategeko si aza kubaka imigambwe. Imigambwe nitwe tuyubaka beneyo. Twosaba ko injyane ziri mu migambwe zahabaye zidosubira, kugira umugambwe wikomeze, umugambwe ukomere. Aho ndavuga n'abanywanyi ba RANAC, ndavuga n'indi migambi, kuko tugiye guhiganwa twese dukomeye, n'Abarundi barabona ko, n'amakungu arabona ko ariko hariganwa abantu bakomeye by'ukuri. Ku bijyanye rero n'abashyiraho umugwi CENI, aho ni igihugu, ni guverinema, twaba na CENI nyene bo bategura n'amatora, twabasaba ko mu gihe kizokurikira mu yandi matora boreka indorerezi hamwe n'inderetsi bagakora igikorwa cabo neza atawanya wangura, kuko hariho. Abavuga ko bitagenze neza, ariko rero twari twararonse umuhango wa CENI ko woduha zirya mpapuro bita FT, ni ukuvuga amaraporo. Ugasanga rero imyanya navuze nuko imigambi idakomeye, ugasanga uko imigambi yagiye irononekara, usanga n'imigambi itashoboye gutanga inderezi zayo hose. Ugasanga rero biragorana n'ukuntu n'iyo raporo woyironka, kuko atamuretse waba ufise hose, usanga bigorana. Rero nibaza ko mu minsi iza waca dutangura ikivi, kuko amatora aheze, umugambi ushaka gukomera uca utangura gutegura ayakurikira. Ico gituma ibaza ko twaca dusubira ku gikorwa, kuko sico kimwe umwana abonye ko ari uwa nyuma agaca areka kwiga, ntiyoheza ishuri. Umunyapolitiki amenya ko yahejeje ishuri ari uko atsinze amatora, ya porogaramu yiwe ikaja mu ngiro, bya vyiyumviro vyiwe bikaza mu ngiro. Nico gituma mvuga nti dusubire ku gikorwa.